Voy para andando, voy para vayando, bella. Voy para andando, voy para vayando, bella. Voy para andando, voy para vayando, bella. Para vaya, para vaya, para vaya, para vaya, para vaya, voy para andando, voy para vayando, bella. Voy para andando, voy para vayando, bella. Para vaya, para vaya, para vaya, para vaya, para vaya, voy para vayando, bella. Para vaya, para vaya, para vaya,
Barabaya, barabo. Barabaya, barabo.